Kobiety są z Wenus, hopy są z Marsa. Czym się różni głowa baby od głowy hopa? Odzywa się kot keryje płci żeńskiej. I ja wam to chciała dzisiaj tak blank po naszemu, po śląsku wyforsztelować. To jest głowa od hopa. Ja już ją łopciła, co by tam się podziwać, co tam driny jest. Ale dziś wam muszę wyłączyć, co to jest za różnica między głową baby a głową hopa. Wewnątrz driny, we mózgu hopa są takie rozmaite, maluśkie skrzynki. One nie są ze sobą połączone i one się ze sobą nie stykają. Jest skrzynka kasy, skrzynka auta, skrzynka seksu, skrzynka roboty, o mało nie. Jest jeszcze, no co to może być? Skrzynka piwa, skrzynka sportu, po jakiemu taką małbonę, no siedzą przed telewizorem i ten sport oglądają. Skrzynka teściowy, kierokasik trzymają we piwnicy zakopaną, albo ją za bardzo nie cierpią. Skrzynka telewizji. I te skrzynki są sandryny we mózgu i dajmy na to, że hop chce pomyśleć albo pogadać o autach. To on ostrożnie wyciąga skrzynkę z autami i on wtedy jest ino w autach. I ty głupio babo tam idziesz, a ładnie mi kochanie w tym, a zobacz, a tu mam takie koraliki, a kupiłam sobie torebkę. On cię, głupio babo, nie słyszy. On myśli o autach, on gada o autach. Jak on skończy o autach, weźmie ta skrzynka, wrazi nazów do tego mózgu ostrożnie. Ja sam nie mam takiego czegoś, ale ona się nie śmie z innymi stykać. To wtedy dopiero się go zapyta, a ładnie mi w tej sukience, a ładnie mam ten kolor, o on ci tak i tak powie, ja. Czyli wy musicie, kobiety, pamiętać, że jak on, dajmy na to, pije piwo albo idzie na piwo, to nie godaj mu o taszce, kieroś se uwidziała, albo godaj, jak ona je Louis Vuitton nie chce się kupić za 3000, to mu wtedy powiedz, bo on cię nie usłyszy. Mogę sobie kupić torebkę Louisa Vuittona? Ja, bo on chce iść na piwo i się kupisz, nie? Larmo będzie po tym. Ale ja wam powiem, sam jest taka jedna bardzo ważna skrzynka. Skrzynka z nicością. A nic nie ma. Ona jest taka dosyć wielka. Dajmy na to, że hop siedzi przed telewizorem za pilotem, nie? Co robi, kochanie? A on padł, nic. Ale co oglądasz, kochanie? Nic. Ale przecież tam coś leci w telewizji. Nic. Ciąg. Idź stąd. Ale przecież musisz coś oglądać. A o czym myślisz? O niczym. Ale przecież musisz o czymś myśleć, bo ludzie o czymś myślą. Piersie o niczym nie myśla. I kobiety, to jest szczero prawda. Jak hop wyciąg ta swoja skrzynka z nicością i on tam drynie, to do niego nie dociera nic. Ja jeszcze do tej skrzynki z nicością się wrócę. My się teraz pooglądamy, jak wygląda driny mózg od baby. Powie od baby
Wszystko jest ze wszystkim połączone. Zauważyliście, chłopy, nie? Że siedzą 4 koleżanki u waszej baby i każdą godu one gadają łoros. Łoros gadają. Ja wam powiem, że każdy słyszy, z każdą się rozumie, ale najgorsze jest wszystkich coś insze. Patrzcie, same wszystko połączone. Taszki, seksy, co ja tak z tymi taszkami, no mam coś. Moda z dzieckami, seriale z taszkami, z koleżankami, szczewiki z kawą. I wy, chłopy, macie przerąbane. Wiecie po jakiemu? Bo baby wszystko pamiętają. Wszystko. Jakbyście się ją spytali, jaką ona miała keckę 3 roki temu nazad, jak żeście przyszli na pranę do domu, to ona będzie wszystko pamiętała, że to była fioletowo, we kropki, wyście byli po 3 piwach, sam żeście mieli ślad szminki i jeszczeście nażygali w antryju. Wiecie po jakiemu? Bo sam te przewody to są emocje. Babami rządzą emocje. I tego się nie do nijak pogodzić, no ale obiecała wam padać, co z tą skrzynką z nicością. Baba padą. No nie możesz tak o niczym mówić, o niczym myśleć, bo to jest nieprawda, bo ty musisz o czymś myśleć. Jerona, kobieto, idź, nic nie myśla, nic nie chce. A co byś zjadł? Nic. I teraz widzicie, sam to jest taka enklawa, bo tak, my sam mamy priorytety. Robiła taszki, kawa, szef sam też kajsik jest, jak was sklepną, albo jak was mobbinguje. A chłop potrzebuje się wycofać do swojej skrzynki z nicością. Tam nic nie ma. Jakby baba tam wlazła, to ona się poogląda, ale to tak pusto, to może tu obrazek powiesimy, a tutaj będzie stolik i z takim opuścikiem, a tu by lustro pasowało, a tutaj dywan. Bier się, nic nie chce, ciąg. I widzicie, co wy macie z tego zapamiętać? Tak chłopy jak i baby. Baby, jak wiecie, będziecie chciały kupić jakieś fajne szczewiki drogie, nie? Albo jakąś taszkę. I najlepiej jest wtedy się zapytać chłopa, kiedy on jest w tej skrzynce, bo on was nie będzie słyszał. Zresztą on, jak on będzie w jakiejkolwiek skrzynce, w tej to może, no nie wie. Nie znam się, bo już jest staro. To się możecie spokojnie zapytać, mecz, nie, to mogę sobie kupić tą torebkę. Tak, no, ja daj mi pokój, nie? Ale, chłopy, wy musicie uważać, co godocie. Jakby was baba chciała ocyganić, to ona będzie miała tak przygotowane wszystko, ona mu powie, nie, że idzie do koleżanki, nie wróci na noc się i ona zadzwoni do 4 innych koleżanek, które to potwierdzą, że one tam były, one wam padają, co one piły, co jadły, o czym gadały, bo kobieta ma zawsze przygotowany plan, a wy nic nie poradzicie wymyśleć. Wy za często przebywacie w tej skrzynce z nicością, no i wy tak, idziecie nie na jakieś baby, albo choby, no na te piwo z kolegami, albo docie, żeście szli do kolegi pracować nad nowym projektem, no i ona, żeście nie padali do jakiego kolegi, ona potem dzwoni do jednego, do drugiego, do 5, do Zefla, do Jędrusia, a każdego do ja, on sam był, u mnie, my razem robili. Wiecie, to jest ten błąd, bo kobieta ma plan, a wy za często przebywacie w nicości. Życzę wam, co byście się trafili w połowie. Nie w nicości, nie na Marsie czy na Wenus. I no, to może tak nasz pas, ale to jest richtig, prawda, że tak jest.